Allez, allez, on se concentre. Reprenez vos places derrière vos mannequins, on reprend le massage cardiaque. C'est parti. Attention Nour, pose bien ta main au milieu du thorax, puis ta deuxième par-dessus. Comme ça? Oui, voilà, très bien, continue. Docteur, vous pourriez venir me voir? Je suis pas sûr de bien faire là. Alors tu vois, tu dois mettre tout le poids de ton corps sur le mannequin. Allez, plus fort. Tes épaules doivent être bien perpendiculaires au sol. Comme ça? Voilà, parfait, continue. Aidez les personnes bloquées dans l'aile. Allez chercher les compresses. Vite, vite. Docteur! Infirmier! Infirmier! Allez. Quelqu'un m'entend? Aidez-moi, s'il vous plaît, aidez-moi. Mon fils a été blessé. Il a perdu connaissance. Je sens plus son pouls. Aidez-moi, s'il vous plaît. Oui, attendez, je m'occupe de lui. Je lui fais un massage cardiaque.